ana thānlaga, or ali chihamlaga, Patkai Christian College li katamnao ithumbingna kachungkashi awui khangachon khuilaga evangelistic camp rungkahaina. Kala awui mangā eina mi kachungkhala Varivarali khuikasang samkaphanga yarkhoka akhalāka kaji hi ashangwui mangāli latluida phongshokngai. Iwui ojāla sā, kala ili drive sālaga mangā vākhangasakla zang, sakkahai atam tharan tarākhashi khangmikahaiya ojāna. I hi chāmhaida fees mamikharar tharan ina ojāwui office li zanglaga, ili ishāva ishāvāna machihokharāla maningmana, or kachihoda ina chihorālaga ina sāshimānkahai maningmana. Fees atam chāda mamirar sālala, ojā, milākra. Iwui scholarship eina kha katat khuimilu, chieina mik taringlaga, yangkālaga, poreikha thākhuiching khangasaka iwui ojāna. Ina machuk yangserlaga, aja khisāda hili thānvai ili hokhuikhala ila matheimana. AC Kanmi Foundation wui convener Aran Chihuina ili phākhui khami hiya, yarui ashangvawui mangāli Doctor iniwui khangashik theikhangasakla thālaga, alung mazangranglaga ina teomeikha hila hāngkhui khangaina. Ina machuk yangserlaga Doctor li khayākashi tui eina hāngkhavai tui maleimada ina khayāshimeikap kaja aming kaho tharan, iva ojāli samphangakha ojā chi, mili hāngakha awo Tuisem da matui. Ini blood relationship maleilākmana. Kha ina khayāshipaimeikap kaja tui chi, awoli atanghaida, awoli hakkhamei maleithada ina awo Tuisem da matui. Chieina thāda mili kahāngmang machila ina aruila awo Tuisem jiakha, i ali nganailāk eina khuihaoda ina awo Tuisem kajina da khuimilu. Ojā chi iwui principalship or thāda awui eina shikhui chili ina neglect sākahai maningmana. Kha chili awo hina nganaimeiya jihaoda ina awo Tuisem, awo Sem da kahāngna da khuimilaga, nathum katongali theimikhavai, phaptāmikhavai chithāda phongshokda lei. Ina awo Semwui, ali katamnao sāda zingkum phangā yur pamma, kala awui azingli ot sāngarumlaga zingkum chiko ot sāya i, school li ojā sāya. Chili chiran khangayur pamrākahaili awui khangazan akhamang hānglu jisi kaja. Khangazan chiko. Mili shitsang theina haida. Mili shitsang theina kahai hi awui khangazan thāda theikhui. Ot vāngayarmi shitsang haida mi katongali duty delegate sātheilāka. Ot ngarut ngayarmi thei. Shitsangna kahai hi marakhali awui khangazan thāda theikhui. Chimang china awui khangazan thāda theikhuiko kaji yarui katongali phongshok khangaina. Ithum lairik tamda leilakha atamli, kala ana principal sāda leilakha, Patkai Christian College wui Chapel Hall, Thursday ngathor kachida ana matui. Ana ngarān kasaklaga naongarābingli, kala katamnaobingli kasat khami chi, exalt kasā chi, kala ojā sāda, educationally empowered kasā chi, katamnao kachungkhana machutkhui. Kha matailāk eina iwui junior na, Patkaili iwui junior kasā, Doctor Lanu Waleng, awunaona, ana awo Tuisemli, "My Thursday man. My Thursday man," hoi. Thursday kachida Chapel wui eina khamatui china ali shape sāmihaowa jida, awo Semli, awui khayāshimeikap kaja tui chi, "My Thursday man" da Patkaiwui katamnaona apong kateidala awoli theimi. Achila AC Kanmi Foundation nala awui excellence sālāk kahaiya ot kachungkhawui vang theimilaga chiwui award mira da hithāda kapangkhuihaida lei ko kaji hi kahāng eina ngasoda ithum katonga ringphārumsa, mathānrumsa, kala maron maron hi sāda khavai sāhaosa kaji hi nathumli khangahotna. Ithum saikora Varivarāwui mangāli ningkashi khami eina ngasoda program hi hithāda khuida khavai sāsa. Program hiwui moderator Miyonsing Moinao Tashawui pastor na, kachikathāna ili matheisākha ina thānmira, kala azingli ithum katongana khokharumla KR number 97 hi sārumlaga invocation hi Reverend Doctor Daniel Kashung, Executive Secretary SDNBA na rāsāmira. Chiwui thili keynote address hi Aran A Chihui, Ojā Kanmi, AC Kanmiwui naomayara khararna atam rākhuira. Chiwui thili Osemli award khamiwui atam leira. Chi kupkahai eina awardee na awui acceptance of award wui speech chi leira. Chiwui thili Thanksgiving kala blessing hi Reverend Remember Rimai na singkāmira, ana Union Baptist Church wui pastor na. Chi kupkahai thili Thanksgiving and blessing wui thili Find Us Faithful, Sochihān kala apreiva Nefreno Walengna present sāra. Chiwui thili remark, Tangkhul Naga Longwui President Ojā Stuart Vashum, kala Tangkhul Shanao Longwui President Miss Chingreiphi Lunghar-Woshina hithāda remark chi khalei jira. Khaleilaga word of gratitude, Rinrei A Chihui, Ojā Kanmiwui naopaishona chithāda mi jira. Mathangli ina chi kupkahai thili mathang chi khangtāluinaosa. Ithum katonga occasion hili khayākashi kala foundation hili ithumwui kakatom asakla sā, mataimeikapta Varivarāli khayāshida KR number 97 hi nganingkālaga sārumsa. Iwui Proho kazingramwui Ishāvā, nawui kathā khamashunga malei, tangkhamang ningkhamaong akhayā, nawui eina katāvali sāsa. Kazingramli khaleiya Ishāvā. Award of Excellence 2024 hi late Khanmiwui naongarā, ara ngarābingna avāvawui mingli awui 8th death anniversary eina ngasoda zimiksho hithang Tangkhul Frontal Organization kathānnabing, shimkhurwui mibing eina ngasoda ngasotnaobing, khayāshi khangaiya dignitaries saikora rākaziplaga aman kasaka program khuikā khavai ngarānhaira. O Manglā Kathara, na rāngarummida, ithumwui wuklungli nali khayākashi eina ngasoda ringkaphā program ngasāngasakmilu. Kakup eina tangda ngayurmilu, late A.C. Khanmi hi nali katheiya officer akha sāsai. Awui naongarā ara azā vāshungda, Proho nawui tuingashit athishurda, khangaronga miwui naongarāli mahorhaimara kaji hi ithum reaffirm sādalei. Kha somilu. Nawui pāngli program hi horsanghaira. Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Kha teolāk kahaiya Khangkhui Phungthar ngaleili, 10th August 1947 li ishāwo matuithei, ishāyi Nameklawui nao khamati yangasāda ishāvā leishilāk kahaiya A.C. Khanmili pharākhui. Awui chi naongarā tharukna, shanao akhamangna, mayar phangāna. Khararpa Reverend A.C. Moses, Varivarali otram ngathada, mirar kaphaoda khangasām atamli leidalei. Paisho A.C. Stone, Leishi Baptist Church li pastor sādalei. Ishāwo matuithei, iram khawui church founder akha ngasāi. Chivang Varivarali masotmichinga. Ishāvāna kum 39 Manipur government li ot sālaga 1977 wui eina haophoklaga 2016 eina tangda a ot sāi. Awui otram khangatha hili matakhak kahai khani kathum yarui mangāli hāngngai. Iwui kathei eina tangda chikathā khararchanla Manipur government wui thotchanli maleisāni kada phaninga. A enumerator eina Manipur government li otpam samphanga, chi driver akhawui rank na, teolāk kahai rank li zangkaphokna. Ot kasā makhunlāk eina ithum nganuilakha, awui ot kasā khamarek thei. Varivarana lumashanmida promotion chishatshida samphanga. Kala MCS confer sāi. Kala senior MCS la ngasāda awui retirement kachāng mati phangā shikha vātda leilaga a mawon sāthui kahaina. Awui ACR li ili khararchan kahāng ashurda kathumshida excellence samphanga da hānga. Ishāvāwui tuili shitsangda hānglu jiakha, ithumva government sector li ot kasā maningda matheithura, ithumwui ngachaili government li ot kasā, retired kasābing akhafala zangda lei. ACR li excellence samkaphang hi maleingayaomana dala hānga, tanglāka da hānga. Good, very good va samphang kapai da hānga, kha excellence kaji hi tanglāka da hānga. Ishāvā chithāda ot mangā mathālāk eina ringkachitheiya avāva ngasāya. Mai, mikumo sāhaoda awui khamathā kakashungli awui khangazanna chungmeikhara, chi ina naomayara sāda khikha kachiwui hi maleila hāngshapa. Kha awui khamathā akha khani khalei chiva ina thānphungda iwui chinaongarā chishat leiya, iwui azing chang hi mawon sāthuihaoda, ishi shini lei. Ishi shini thang kachida, awui khamathā mashurrarlala hotnalaga ringda lei chi hāngngai. Awui ithumna ngayoyan sāda, achila sari thāda ngavaida khalei khamathā khani kathum thāda yarui miktāli hāngmingaiya. A hi sailamlāk kahai mina. Ali katheibingna mayara da shitsanga. Kala mili mizā mimang theilāka. Ina nganuilakha eina mili phakazā kaho kaji hi ishi shimli hongtap eina ngathor ngazin khami ma rākapam matangmana. School eina hanungakha khipāshi rāzun sānikhala chang da khami marākazang kaji hi masaikong kahai thai. Chikathāwui shimkhurli rarkāya. Quarter kateonaoli pamlala, football team akhali host sālaga kachāng akha kapamla ngavaiya. Chithāda khami mani leishilāk eina mizā mimang ngaiya avāva ngasāya. Achi shimkhurnala teomeikhala thāda mikazā mikhamangwui mirinli ringsei da thāda hotnada lei. Kakathumali ishāvā hi ana kasāsā katongali manaktak eina mathālāk eina kasā kaji hi ithumna kachina machutkhuikhala jiakha a hi trained carpenter na, ITI li certified carpenter na. Ithum khipākha awui pāngthem thādava matamkhuirarthuwa, kha ali ngasotlaga ot kasā kaji hi ana kasā katongkha thāda mathāmeida sāphalungra kajiwui mirin chi ringa. Chi ithum naongarābinglila sokhami kahaka, aman kasaka mirin ringchitheiya. A malung zanglāka, ana shitkasang leikahai tharanna, ana hi phāya da theikahai tharanva amangnala kasāpāshina. Ithumla, ishi chinaongarā kaikhala, hi teomeikha ishāvāwui eina inherit kasā zanga kaji hi ningkashi eina hāngngaiya. Tharkhamatheng jiakha ishi naongarā khipākhali mangaphanrarmana. Ngathor thak ravai chinga, sikachāng, lungkachāng matheimana. A tharmathenglāka kaji ngasotnaobingnala mayara da shitsanga. Kala a ot kasā jiakha makhunlāk kahai mina. Election Department li kasāngkha ot sāya, awui anaolam atamli a State Academy trained li vāzangnao china. Chi maningakha awui 39 years service kasā hili, ina manguikha 34, approximately more than 30 years va a, 33, 34 va a Election Department li zanga. Election Department li zanghaoda wungnao katongana theiya, headmasters kala khawui kathānabing chungkhameina theiya ali ishi ishāvāli AC Khan mida. A election wui atamliva ithum marakli kachāng khani kathum azak matheimana. A hankhaung ithum pirasāya, ithum ngakar kathui hi a zathairasāya. Achi ina ngasan sāsak eina iwui chinaongarābingli ishi ngaso kapam family worship atamli hānghāng chi. Ush, ila ishāvā thaira kho da. Aruihon i pung 9, 9:30li iwui ngathor ot haokaphok hi ngayā 1:30 thang pung 9:30li hanunga. Chi 1:30lāk kahai thangwon 9:30li unga. Chi maningakha 11, 11:30, pung 1lila hanunga. Chithāda ishi ot sāda lei. Ina phaninglaga ishāvāna awui asheela zangzanghaoda chithākahai kada ngasan sāsak eina kahāng khavai kha hi regret sāda kala ningai sāda kahāng maningla ringkaphāwui thāda shākhina. Khanaowa sāda ishāvāwui maramli ina ringphāmeithui kajiva, a hi Varivarāli theida, kala iwui huikhami Jishu Khristana da a conviction leilaga awui mirin kachang sanga. Chiwuivang china ringphāmeithui, awui mirin khararchan hi nganālaga kala phaningunglaga ishāvāli leishida, kala shimkhurwui kaholi sakta khuida, kala AC Khanmi Foundation na ngarumsei da nathumli seihā sākahai eina khangakao tharan mathān thupthup achi Tangkhulwui mishan khare kala awui phungvabing, Shanao Longwui President kala phungvabing, associations wui kathānabing, ishi STNBA wui, TNBC wui, kala TBCA wui, kala church wui pastor yaohoma, kala ali ot sāngarumda khalei, kala various organization wui eina rāzangda khaleibing, iwui shang, kala iwui khawui ramungabing, church pastors bing, kala ishāvāwui shang, kashung shangwui kathānabing, hithāda ngatei ngatāda nathumna leishilāk eina rākhami vang kachangkhat ningshiya, Varivarāna somilākranu. Achi, the Award of Excellence kaji kathāda rāokhala chang kaji ina shimāikha hāngngaiya. Athang ishi thanmi Ojā Mayonsing Muinaonala hānghaira. Ima Tangkhul hi Vareshi sāda sāngkachangkhat haira. Tangkhulwui amei khar, Manipurwui amei khararna da, avāvana da ithumna hāngchinga, mingpho chi maikalāk eina ngavaingainchinga, singngainchinga. Kha chi shimkhurwui shitkasang kala phap katā athishurda, ithumwui khamathāliva zakkashina singwuikahai thai. Leikashi katom khami pāliva yuikashi kala yangkakharingna yuikahai thai. Ithumwui lungli khamathā maleikhangayao thāda, Tangkhulnao jiakha, Ukhrul jiakha, ithum ning hi negativity eina chungkhamei khuikahai thai. Ithum zangzangda Ukhrulli rarkāda, Tangkhulnao akha sāda hili rarkāda, ithum ngalei wungram maishālāk eina, ning nganung khungngai eina khamathā tarākha pāng katinglaga hāngkhavai, shākhi sākhavai maram chungda makathei thai. Ina ngui sākha kapheomilu. Kha ithumwui lungli ina tarākha mahānglala kachāna, kachichāwui capacity eina phaningvālaga, ithumwui Tangkhul ngalei hi achi mathāmeithui kaji apamli manganingda leimana kaji mayarada shitsanga. Ina kapeovālaga, machukvālaga, ta Tangkhulli khamathā, kathem thangkhamei, kakashungwui khararchan, thotchan maleilāk jila jiakha, sor khangasai leiya. Shimkhurwui lunglila tarākha leiya. Shangnaowui lunglila, khawui lunglila, church wui lunglila leilāka. Makhalei maningmana. But we just fail to recognize. We just fail to appreciate. We just fail to value. Mathāya kaji mahāngngaithuwa, ningtonglāk eina mahāngrarthuwa. Ina iwui katoli ningshiya kaji hi leiman kazang thāda, mamikhangai thāda, mahāngngai kajila makhalei maningmana. Chieina phaningvālaga, ithumwui Tangkhul ngalei hi, Varivarana lumashan leishida somikahai katong hi kazemkhuilaga, we should celebrate. Ithum mathānda Varivarana ningshimi phungra kaji. We must learn to love each other. We must learn to value each other. Varivarana ithumli kasokahaiwui lungli, Vareshinao akha sāhaida Varivarawui tuili, akha eina akha leishilu, akha eina akha katomlu kaji haophokphalungra kajiwui pheikar kateokha shimkhurna lingkāmikahaiya AC Khanmi Foundation wui ot mangā eina teomeimei ot mangā khuirāhaira. Achi pheikar akha kakhui kaji hi machukvālaga, Varivarana ithumlila yangtālaga, ana thao neomikahai, ana kapangkhuikahaiwui ot mangāli nganinglaga ngahailaga, Varivarali yangkālaga kahāng nganālaga lungthumlāk eina okthuida khalei mibing chi kazemkhuilaga ithum ningkashi milāksa kajiwui program na, chiwui award na. Ina phaningvālaga, awo Tuisemli lāngda kateili maphaningvārarmana. Ina machukvālaga, awo Tuisemli lāngda kateili machuk mazavārarmana. Varivarana ithumwui ngaleili, ithumwui miyurli hiyākha hakmada somikahai kaji, ithumna maleishi theithurakha, maningshi theithurakha, khipāli vāleishira do, khipāli vāningshira do, khipāli mathānna masotra do da phaninglaga, ina awo Tuisemli, iwui mirinlila impact kahaka lei. Ina chi, ipreiva ili manganingrumana, ot mangāna masāpaimada a Guwahatili pamda lei. Ipreivali risi kasā kajiya, awo Tuisem eina aniwui khararchan, aniwui leishat khararchan, Varivarali ngasunkhuilaga shimpan kapan kajili, china angayung sāda, 1996 li, Longpi Khullenli ana camp li session kakhuili, nganātitkhuilaga, iwui mirinli, iwui risi awo Tuisemwui thāda, mirin risi kasā shimkhur semkāra da, iwui mirinlila commitment khuilaga kasāng kazat rākahai, Varivarana seihā kasā chi ngahānkāmi. Chi akai akhamangna, chithāda, ithum tarākhali, awo Tuisemwui mirin eina, Varivarana lumashan leishida khutlai akha thāda shichin khamiwui lungli, ithum tarākhali association eina haophoklaga, longnao vāshungda, shimkhur vāshungda, individual vāshungda, somilāk haira chi hāngngaiya. Ina hithāda, ning nganung khungngai eina langsolāk eina hāngngaiya. Achi Naga miyur mangā vāda khalei, katam kashili makhunda khalei, zanda khalei kaji hi, awo Tuisem kathā maleisāsi kajiva, iya mahithāmara da iya hāngngaiya. Hi haknai, chuinai da mahāngmara da ina shitsanga. Awo Tuisem kala ani leikasāwui vang eina, achi Nagawui music career li hiyākha okathuina theikhami chi, anina awowui mirinwui vang einana, achi ma ani ithumwui ngachaili ani Margaret maleimana, thāsālala anili khayākshila mingaiya. Ithumwui lungli, achina katang mangasāmara, AC Khanmi Foundation wui the Award of Excellency kum kachida shimkhurna commitment khuira, hi seihā sākazak zaklaga, fasting sālaga, Varivarali yangkālaga, shimkhur hina kateokha manglala, Tangkhulwui mangā khavāli, positive kasāwui journey kazatli, pheikar akhamang ngarumsangpaira jiakha, ishi shimkhur ringphāna da sāmige da, ningtonglāk eina commitment kakhuina. Ungshung khavai, kala mathāmeikharda mangā vākhavai, nathumna seihā kasāli phaningmichinglu kaji chi pongaiya. Aja Awo Tuisemli award miki kajili, shimkhurna teomeikha mikhangai ina thāda arui ashama manganingluila hānghaoga. Awoli citation mira, A.C. Khanmei Foundation wui Award of Excellence 2024 wui, kala citation eina ngasoda, amei khararli ngavai khamiya thangkang kachon ngavaimira, chi ishāvāna ngavaimira, kala citation hi ishiwui mishan khare, Ojā Sword Vashumna ngaranmira, chiwui thili award wui cash prize, cash award 1 lakh hi Awo Semli cheque eina, ishi Chihui Enterprise, ishāvāna computer akha ili miya. Yang, iwui ot mangāwui vangda computer chi shinlaga color basket kaji haokaphokna, 11 years ago. Chimang china property sāda ishāvāna awui leikasā chi mikālaga chieina haokaphokna. Aja Varivarana lumashanmida color basket hi, we are on the 12th year journey. Zingkum 12 zatphok kahaina achon thangwui eina. Aja Varivarana lumashanmida, we have become a full-fledged enterprise. Registered sāda Tangkhulnao mangli maningla North East apam tarākhali, kala international client akha khanila ot sāphoklaga ot haophok kahaina. Ishi hi, we are the first commercial publisher Tangkhulli thotchanli, kala first digital printing press hi ishina achon thang inaugurate sāda haophok haira. Chiwui leikashi ningyāngkung sāda Chihui Enterprise na kala Color Basket na cash award hi miki kaji kasāna. Kala chieina ngasoda Tangkhul Shanao Longna leikashi khayākshi azak sāda awon pokhi akha mira, chi maron maronda ashama award khami atamli Awo Semna ngarankhuiranu. Varivarali ningshiya Awo Sem kathā ithumwui thotli rāokathui vang, Tangkhul ngaleili Varivarana leishilāk eina a kathā mi sokhami vang ithum ningshichingra, aruila ningshida lei, katang eina ningshira kaji naothotlila Awo Semwui khararchan ithumna ringphālāk eina hāngmichingra, thotchan haimira kaji hi Awo Semli Foundation wui kala Tangkhul katonga mayuk sāda ina hi privilege khuilaga honor sāngai, Varivarana somiranu. Thank you. Ningshire, ishi Kanmi Foundation wui convener Aran Chihuili. Ara, ithumwui award hi mikakhavai sāhaosa, chieina Awo Semna yarui katongawui mangāli, mikumowui mangālila kala mikum mangā, Varivarawui mangālila khayākashi samkaphangwui azak sāda A.C. Kanmi Foundation wui award chi kharā samphangkhuimilu. Ili hānglu kila? Huh? Okay. A.C. Kanmi Foundation, Empowering Dreams, Award of Excellence 2024, presented to Reverend Dr. Tuisem A. Shishak. In the presence of true greatness, we are humbled by a life committed to purpose with unwavering faith and values. You inspire through action, not just words. Your humility and grace elevate others. As you strive for excellence that enriches lives and builds a future rooted in compassion and truth. A leader in every sense, your dedication to service and social progress is a beacon of hope. This award is not just recognition, but a reflection of the profound impact you have made through your commitment to education, community, and a life lived in faith and purpose. Aran A. Chihui, Convener, Award of Excellence. The most respected Reverend Dr. Tuisem Shishak, this award, I must say, you and you alone richly deserve. It has come rather late, but better late than never. It is my privilege, rather honor, to hand over this citation to your honor. I respect you, I revere you as the servant of God. But for you, I wouldn't have come to hand over this citation. But when Aran told me that you are the one going to receive this, then I said, "No, then I can't miss." That is how I have come. You deserve it. You and you alone deserve it. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you. Shake hand, shake hand. Awasemna matāluila phonda awui acceptance speech chi ili phonda mihaoranu. Ithumna Tangkhulli Foundation Trust leiya kachila mashārang phunga. Kala hithāda leilaga, hithāda recognition award miya kachila mashārang phunga. Matakhak eina Aranna telephone sālaga kaho chieina kharena. Never expected, kaphingla maphingsā. Kala hithāda ili Tangkhulna honor sāra kaji maphingsāmana. Varewui khangarānli taira jaoli Vareli ningshi. Aranwui family, arui Kanmi Foundation wui member bing, ashi family katongali rikapta iwui thuwui kakuja ningkashi mihaoka. Chi kha accept sāmilu. Deserve masālala mihaokada khuiphunghaora. Chang, kha Varena lumashanmida kannākhavai, hiwui eina kannākhavai rāshoksāranu. Kathānnaobing, longwuila, khawuila, church wuila, nathum hili, hithāda, aja iwui function hili honor sāda rāzangkhami vang Vareli masot chikatna, kala nathumli personal thank you. I ara hivākla pangda mamphungthura, Nagalandli 51 years apam kahaina iya. Iwui mirin chili apamlaga school chiwui eina, i chiwui eina chili, chiwui vang thāda, ara ishi preiva ini ani chiwui vang ringkapamlāka. Da chiwui vang chia history na phongmira chipa cha. Iwui field education. Ili theology tamlaga Varivarāwuili full time ordain la Chicago li athumna Chicago Baptist Association na ordain sāmida year 1961 li. I theology matamkupromlakha athumna rida ordain sāmikahaina. Khiwuivangla laga ina student, Northern Baptist Seminary Student Union li, council wui member li, athumna einava student chaplain da horanaliva. Da iya hapta liak chida neighborhood li vālaga, church li zangzanglaga, Varewui tui share sāzanga. Thangkha Negro Black Church, Baptist Church li Chandali akā kaja, pulpit li kālu da pastor horkālaga, pamzanghai thili, na ordain masārai khala? Hai, masāranga, yes, theological student na ja, ishiwui pulpit li ya, ordain makasābingli ya, tui mamatui samda chikatla. I kateokha khayā kahaina ve. Khi maleina pastor, i taoke da, i taira sā, rāngkhuilaga, ai nawui ya, nawui special grace, exception sāhaora pamhaolu, ini pamhaosa da. Meeting kuphailaga, thakta unglaga, ishi seminary wui dean of student li ina chungvang aja, hoish, kathāda, why should he stop? Nawui ordain makasāwui eina, nana Varivarali shākhi masāmara, nawui shongfa chi belong sāmira jiakha, I'm gonna go ahead and seek for your ordination, jikahaina va, thukahaina. I Judson Baptist Church hoda, chili iya membership, chili kasai student membership. Church chi American Baptist Church, Conservative Baptist Church, totally aligned, denomination khanili align sāi. Pastor va Moody Baptist Church wui graduate na. Chieina ana, chili ashili hāng chieina, yo, khisāda, ishina examine sāra da, ashiwui deacon, deaconess bingna ili hokhuida, iwui shitkasang, iwui theology wui doctrine examine sālaga, sāmihaora ashina vote khuilaga, ashiwui midweek service li vote khuilaga, sāmihaosa, recently. Kha na rikapta Chicago, nava American Baptist Church na, Chicago Baptist Convention na rikapta recommend sāmi phalungda Chicago City li takzanglaga, Chicago Baptist Association headquarter vālaga, chi athumwui pastor bingna ili examine sāla athumna sāpara sāmihaosa da sāda, i degree, theological degree, Bachelor of Divinity masamphangranglaga, chang chili ili ordain sāmikahaina, chithāi. America wui section chang, ithumwui thāda strict masānaona. Kha, ordination hi Varivarawui vangna. Varivarali otram khavai chi mashākhavai vangna jiakha, why should ordination be delayed? Point chi mamathāmala jang shi. Ishi Naga achālakha, athumna Naga akui kharang, head hunting days. Chi atam chili ishiwui tribal wui community characteristics. Three important characters. Arui ina hāngda khaleiya, mavareshibingwui society wui acham aram kathā sākhala china nathumli hānghaida. I nganuilaga ina kathei. Three very important features or characteristics. China ishiwui tribal society community theisai. Number one, community living, not individualistic living. Ima, ima, i ningkhān sāra kaji malei. In relation to community, khana zatkhala, kha kasā thuda, katongawui, majority wui, kasāva thuda, sārumra, khokkha sāra, kajiwui ningai eina okthuisai. Ya, hai, mavareshida, zamkhor manglaga, chiwui atam chiliya, ithum Vareshi, kaikha Vareshi shokkahai, chiliya Vareshinaobingna, ai, athum ahaona jidala. Tampakli tākha Meiteina, ai, kaphungnaobingli hao jidala. Da Meiteiva tribal bingli hao jidala yang. Kha ithum Vareshi sākahaibinga, mavareshibingli hao jidala na yang, zamkhor khamangbingli hao jisai, i nganuilaga. Achālakha papam chang, year 93 henkahaina chang rang. So, community living, ishi khushi rāshi masāpaimana. Thā chi machungla, ina kahāngda leilaga, ivānaongarābing, ichāngarā, ikato, inaongarābing. Ina chiya, achālakhawui mavareshiwui acham aram hāngda leilaga nathumva, aruiva Vareshiwui acham aram phaningsālu kajina ina. Yang, china, community living, akha sāda. Ima, ima maningla, pānrumra, ichicha mapānmana, maphāmana, pānrum kaji. Yang, sārum kaji. Second feature na, community sharing. Shānglāk kahai mazangdala, awung akha khanina kashāngbingna shāngakha, katongali akashida mizā mizā jidala chi atamli. Shānghaokida, leihaokida, kachamnaobingli mizādala share sāi. Ithum nganuilakha, ishāva Shri pava china, ishāva Shrina. Shongkuili khai zangphālaga khuishoka, hiyākhamang khuishok. Chi Vareshi sātharlaga wui ishāvana. Inao hi, o hi pāshili. Ya, khaivānao chi kathum mati vanglaga. Sanglaga, pāngpayāli sanglaga, cho, khongnāli sangmihaolu, ashāva, i hao sivai maleilaga, ishi mazāchangmara jaola ipāna. Avana, ai, inao machithāmana, machithāmana. Achiya ishi teolala ishi leila, ishi kateo zāpaola. Ya, kha khongnaipa chi maleilaga, akhala maleilaga, ishi khaleihaola, da Ruilaga kasā themangli kasang chila, chila sāchithāphalunga. Akhama, ishi makhalei atamli, ashinala sāsamphangakha, ashinala ishili share sāphalungra te, chithāi. Jihaola chi. Chi mavareshi atamli kasā hānga chithāi chi. Bible pāhaokida, theihaokida, kasā implement kasā maningla. Varivarana sāmikahai, awui image, awui ning sāla semlaga sāmikahai, chiwui kathei chimang eina, chiwui kahāng nganāda kasāwui athei papamda chi. Mamathāmala chi. Third, atam leithuda chān tanghaowa, tarākhala hāngpai. Community dying. Community thirung chi. Mi akha, khuli mi akha thihaira. Chihaiakha chapphok haowa. Ithum nalaga chaphaowa. Ashi chi thihaora. Khipākha lui machangtāmana. Shimli pamsera. Vālaga, ina nuilakha eina ishāvāna chiwui acham, achālakhawui tradition sāhaoda, ishāvāna thanvāda, chili ishāvāna chapakha ila chap. To, katonga, there is community mourning for the lost. Chi tribal, classic tribal society wui characteristic, iwui phaning kahong, nganuilakha theikakhui, china chi. Yang, kathum, hapta kayākha haira, hili nathum ashee tākhangarok. Mi mati, Tangkhul mati, pithākahai chi, phaning yanglu jina. 125th anniversary celebrate sāhaira jang, Vareshi church 125 kashunghaira, da Tangkhul mavāhaoda, Vareli masochikada, laa yaya mathāda, seihā sāda Bible mapāmala. Khisāda mati chili thuingasaka, ishi khisā sākhala. Chithangwon seihā kasā mi maleisāthuhaida. Now, somebody on his or on her knee. Hithai. Chi compare sāyanglu kajina. Compare sāyanglu. Vareshiwui mirin. Now, khokkha kasā kaji ma Bible wui, in Christ we are one kaji chi phaningunglu. In Christ. Varivara, Varivara da chara tālaga vaolaga seihā kasābing phaningyanglu kajina chi. Seihā sāsā kasālaga, church shohailaga, chikhaila, ngahā singlaga, ngahomro. Chi mathāmeihaola. Achālakha avā iva atam chamkho mang mangda leilakha, spirit li khorumlaga Varivarali matheila. Ithumva, ithumwui pastor bingwui seihā kasāla khangui kazang leida. Ina marang maling nayangakha, avā i atamli thingkui ngalungkuili khokharum. That is idolatry. Animism li idolatry maleimana. Chang? Spirit worship. Leiya, lei. Spirit worship. Chi atamlila spirit worship te. Thingkuili, ngalungkuili makharumrangmana. Kha thingkui, ngalungkui, rock, kahao, ugly looking, thingrong kahao, ngahong, khararli khalei chi, ush, yawai, ngachili yangkaka, manglā, chili manglā zangda lei, spirit zangda lei. Kachi eina, zat hānglaga, khi hānglaga chiwui azing chili, fuphayai. Chi ila, iramlila, Mavareshi leisāhaokida i chi shokthei. Mavareshiwui khokharum ila tarākha shokthei. China chāra ithum examine sāki kaji china. 125 year kāhailaga, aja eina da khokharum sāra. Tangkhul Baptist Shiprei Karinra sākhami kahaiya church hi ara akhamang kaji chi. Ani thikahai thili ya, kathum onhairara, kathum mati, kahaira de. I hakmei, i themei, i theimei, i thangmeimei, i Varivarana theimei. Kachangkhatla, na kachi ramli nganaimeoda, yangkharing khangarola. Ya, i mathikhangai, tuisem i mamathikhangai chang. Ojā thumrā thumlinglaga, asung ringda leilaga, ithum hili meeting sā ila ungzang, ungzang jidai. UPC, chili sāda leilaga chili last gathering, khokha sāhaosa chili tuisem ila, nganāserde atung azingwui kathānnaobing, yes, yes. Da ithum yes lāka, yes lāka. Ina shākhi sāra, khangateibingva ma, tangkhava ma wan sāhaira, kha i ringda lei, i nganingra. Khi sāthu khala, mashunli nganingki kaji nana, Varivarana theikahaina i education samphanghai, ordain sākahai, ithumna matāngakha khipāna tāngra khala. Somebody has to say, "No, this is not right." Ya, it's okay. Ya, na nguihaira. Na phopahaira, na mi yumhaira, kaji chi hāngkida sakte. Reaction, negative, mikumo sāhaoda leikapai. But ithum ordain sākahaibing, for example, we're supposed to be prophetic. Prophetic means God's spokesperson. Varivarawui vang matuikhami. Mikumowui maningla, ina hili nganinglaga pastor sāda khanganing, ina Varivarawui tui sholaga khamatui chi, iya mikumo vang hāngkhami Varivarawui mahut eina hāngkhami de. Manguipaimana. Twist masāpaimana. Chiwui vang eina Varivarana Nathan prophet marānli vālu. Delhi ao, arui David awunga chili hānglu. Na morei sāhaira, na phophahaira, na makaphā adultery commit sāhaira, ahānglu. Kapai orla, chili khangam, powerful kasā. Hithākharda avāda ti ngapotharki kajina khi sakda Davidna. But what? Ina hāngching jina, iwui ngasotnaobing. What if that day Nathan the prophet did not say, "King David, thou art the one"? Da mahāngsāsi jiakha, who knows, he might not have repented. Kha ana Varivarawui mahut eina, Varivarawui kaping, thirla thirnu, ringna ringnu, iya Varivarawui vang khanganingda hāngra da kahāng eina, ani mangateimala. You just read Psalm 51st. What a beautiful, inspirational. Mathāmeikap chang. I chi pāhaiakha thāda chara thaowa. Oh God, you don't want sacrifice. Sāsi ina thāda yaonao thingthing thāda sacrifice sākhalaira, iya shāhaola sāpai maningna. But you want a contrite heart. To ana kasā chi, iya inspiration samphangla nathumva. Iwui khararnai, maithāsa. Hithāda matamra. Aruila, aran shina thāda ngarānmida ili chance kapi eina, ishi seihā sālu. Association kayākha leikhala chiva khavābing seihā sālu, search. Akha chithāda, raiwui atam chang chili, chiwui ringkaphā, 1942, 43, 44 wui, iramwui, Sunday kuphailaga ngasinshong marching kasā, ringkaphā, aish, kazing ramnao thāya thāda. Iramnao preibing avā avā ithumwui marching kasā chi, yanglaga rānganāser, athumla thāda, ringphā kasāla. Kali vāhaokhala chi, aruila mongpaimala chi, Tangkhulnaobing. Akha, akha, community living kaji chi, avā ayibing, zamkhor khamambing, kameoli khokharumbingna sāshapakha, Varivara Jishu Khrista okathui kasemapa. Hili zanghaira kajibingna masākha khiwuivang. Pangshapa iwui maningla, ithum maningla, Varivarana ithumli mira jihaola. Apostle Paul na kahāngda, "I can do all things, not by myself, but through Christ, who gives me all the strength requirement." The Varivarawui tuina, all things are possible. Nothing is impossible kaji chi ithum mashitsangsila. Kala shitsang kachang kha khisāda mareisamphangla, reisamphang. Iya, ithumwui worship kajiwui kakhalat tamphoksa, ishi. Ishiwui education, spiritual, ishi Bible hi illiterate, biblical illiteracy hina kazāda khalei ishiwui. Ishiwui Sunday school program strengthen, double, triple sāphalungra. Pheisāla invest sāngiya. Facility la leimiya. Manglāwui school la, manglāwui classroom mavāngiya. Ithum pastor nathumbing sāsālaga machuyanglu. Chiwui atam chi, china achila, hithāda aranshina Kami Academy, foundation pāshina, hithāda chance khuihaina, aja shepsā kharung haina, phāmeikha kaja, lasting sāmeikha kaja, Varivarawui tekhamei akha rāshoklu. Rikap naokapta iwui last statement na. Achālakha iya matheimana. Lebanon wuili statesman, Vareshi lairik kathem akha, Adam Malik hoda. A themhaokida United Nation li kāda atam akhalina UNO, United Nation wui President la sāi. Atam akhali Billy Graham na, awui Billy Graham Center da Wheaton College, Illinois li kahor kasā dalei awui. Chili inaugurate sāmilu da ali invite sāi. He is a scholar and a Christian scholar, Christian statesman. Chili awui lecture kasā chi, iya chākum kharishi Reverend ithumna missionary course trip khongvāli, ashi Wheaton College wui Mission House li apamli, ina thangkha library li vākaja, lairiknao hirikha. Kateonakha. So, yangkha chi, yo, two task. Wadung ruk thani task. Two duties, two tasks. One, oh, yeah. Every Christian has two tasks. One, two. One, that of saving the soul. Number one. The soul. Two, that of saving the mind. What does that mean? Christian faith and learning, education. Vareshiwui education. Yang, Vareshi ya mathangmeisa machipaila. Ithum Vareshibingna, o, Varena sāmikahai okathui hi phaptāsa jiakha lairik themlung hi jaolo. Jiakha we'll never understand, appreciate God's creation. Ya, china, chi iwui goal china chi. Saving the soul, saving the mind. Haolo. Tangkhulnaobingli themngai sāga. Khiwuivang eina tuition chimang themkida. Shangshang mi mathemla, imang kathem, maringphāmana, mapenmana. Why should it be? Ina shāzanini, shāzanni theiserlapai, justice yang, shishangli. Chimang ngazek. Ya, masam. China ishina initiate khuiphalungra. Ya, sāngai kateokha malala, restless li, Patkai College li pamlaga, maningmana, maningmana. Ili kapharāsang pamli, something has to be done. Thāda Varivarana thāda ili khano khano chida, ungda, ina ngalei phāungwui. Mahadev chili ngalemli, Golconda, Golconda, chi kālaga kaphung atung chi, chi atamli khipākha maleisāmana. Ina angashāna reiya. School sākakhavai. Katar kali khuinikhala, kaji angashāna. Chieina iramli unglaga ungpi, ishāvali vang je, ishāva Shri pa china. ABC la mathei, ishāvala. Amingla mapitheila. Inao. Ava, navāwui changraphung chi, changyang hairalo. Oi. Iwui ningli marāzalākmana vai. Iya jo, mathāda lam themko. Yo, changyanglo. Khipāna theira. School chi nana phringda khalei school chi, china apam chi chāmeikapni khala, chidala chi. Ishāvāwui contribution. Chieina, ishāvā eina ishāvāwui memory eina, ana mikahai katonga, recognize sāsāda PCA hi sākami phungda, asā eina ina ngao kaphone. Story chithāi. Inspiration ishāvā ABC makatheipana, anao kathemli, Tangkhulli kathemli zanga kajipa chili, anana chi awui, eina tamchithei. Chichang chili athemmei haowa. Now, manglāna, Varivara manglāna theimihaiakha, ali compete masāmana mayuimana. Varivara manglāli khipāna compete sāra kida, khipāna themmei kida. O chi ithum chi phāsa, Proho. Ngachonlu, PCA vang, sāsāvali ithum, i board meeting sālaga shang china. Ina Varivarali, Varivara i khalei phako, nganuida lei, masākarang lei, ili atam khami phalo, kashina kari vang sāphalo. Yaruila, achi rāshungda worship auditorium, chapel, masākarang. I kummihaipa ke. I kum haosa. Da chi sākada khalei. A highway pāshina, ngalei chi sākahai pamda lei. Chieina, kathāda case sāsi kaji chieina i phingda lei. Seihā sāmilu ithumli ngasoda. Samuel risomli khuikāda ina share sāhaira. Kalikha case sāsākha, na ashina sākahai mira, ishāvāna ishāvāli statute haikahai chila, chila sākahai mihaora jihaira, khuimihaora jihaira, chieina, chi mamayāmana da. Anao ringlaga ina nganingra jihaira, da Samuel la study sāpong sāhaira, da ithum seihā sāmilu. Vare zangakha khi rorki do, sangki do. Chi i chi masāzangsangngaimana, shivamnai. Tangkhulwui vang haimiphungda zatngai. Yang haimiphungda zatngai. Iwui vangla seihā sāmilu. Karen kho uthil chandra 93 plus. Lumshanda ringsālala 100. Kha ishi ayir khani grandson. Khaniva, awo 20 years va ringvā phaphapungrana, sopam phazeta pamda lei. Ira khana, thākha nani panglāk seihā sāki daira jihaira china. Ya. China, chithāda naosharana, atam makhuimingaimana kha chance mahaoda, ara, tuisam, china thangum theilongda, iya glaucoma. Ami glaucoma kasāhaoda, mathāda, amila mashengmana nathumli. Chieina, tālala, depth kathuk chi mathei kajina chi. Ya, to, nathum katonga zanglaga, ira khanili ngasolaga, seihā sāmilu. Da Varivarana ringda sākha, last minute, last prayer thāda i Varivarali othamna. Kathāra yungsolaobingna, nava sārālaga, retire khuira khala, Varivarawui ramli ot sāli retirement maleimana. Only death is retirement. Jishuna John chapter 14 li, "I'm going back, I'm going away to prepare a place for your retirement home." Ya, chimbai rena tam thai do chi. "And I will come back. There are plenty of mansion." Retirement wui for eternity va thik lei jihaira, Bible la kahāng pa va. China, chu chili ungsāmkhuinaowa iya. Aruiva hithāda khaosuida leikha va, awui thāda sāhaosa. Iya, maringphāmala. Chapngailaga thāda, manangailaga thāda, Varivarali masotchingai, chida. Iya, ngathor shong thuikharao da, mi rokharao da, "Oh God, you have kept me alive." Varivara iya mathiranga, ringda leili. It must be for a purpose. Maram leira. Thāda maringsangda leira. Chieina maram chiwui ungshung khavai ili ngachonminu. Nawui khangachon eina i purpose hi fulfill sākha sākha chi seihā sāchi ngathor chi every morning. Yang, chieina, chieina, let's not be a farewell speech. Akha chi, mare kali khamasam sākha. Yang, ina kahāng, i mathuiranglakha, Tangkhul, manglā ringlila, phasā ringlila, khokkha sāhaosa. Chi seihā sā, iya chi seihā sāching. Ungshungla mashung iya seihā sāchingra, ya, seihā sālu tumla. Kayākha ringphāra, kayākha ringphāra ishi katonga khokkha sāsa chang. Kayākha sāshapra khala. Ya. Cho, Varivarana somiranu aran, shimkhur nalila, ya, Varivarana somiranu shirākha, shichinna na leader sālaga, yang, nathum, ithum thuihaila nathumna cruise phungna nathumna thānlu. Ya, nathum, yaronlabing, ya, ajiwui, ishi ngalānao khani thuihaira chālaga, ukhanglāka. Yeah, very sad, very sad, ya. Seihā sāmida lei ya. Ithum matheilala ya. Seihā sāmida lei ko. Ningshihaira katongali, Varena nathum katongali somiranu. semkahaiya program chili kateokha ngateilaga remark ishi Tangkhul Mashan kharewui remark na rihaosei, ali maram akhawui vang eina ana ithumli rida shokki kaji leoda ali atam rida mira. Ina Awo Tuisemna aja ashungda award samphangkahai, As We Know Them da lairik akha chili pākakhuili yangakha, 1985 li Alumnus of the Year Award hi Northern Baptist Theological Seminary na, USA na ali mihaida lei. 1991 li Award for Distinguished Service to Education in Nagaland hi Oriental Theological Seminary and Nagaland Baptist Youth Council na mihaida lei. Kala 1993 li Distinguished Alumni Award from the State University of New York, USA china mihaida lei. Kala 2009 hili a Lifetime Service Award, Evangelical Fellowship of India. Kala 2013 li Inspiration Award, Naga Students Union, Delhi. Kala aja 2024 li AC Kanmi Foundation na Awards of Excellence kaji hi Awo Semwui mirinli ngayur zatda, ina kathei teomeikap kaji chibing china, ina makathei kateila leisālapai chiya, ngarumsangpai leisākha chi milu hi, Awo Semli awui mirinli ngayur kazatda awards bing lei. Ara ithumwui Mashan kharena awui first remarks chi milaga chiwui thili, ishi seihā sāmikhavai atam rākhuimihaoranu. Hai. Ya, ringphānāya. I atam kasāngkha, atam kasāngdala khuira da phaning kasāna. Kala mataimeithuida aja ina khayāshi meikap kaja, kala ithum katongana khayāshi phungki kaja, ithum yurwui eina hikathā outstanding sālākkahaiya by any measure of standard. Zong, okathuinala mayāki kaji. Ithumwui vanga akhamang kaja, khararnao akha sāda aja okpailāk eina ringkharā Reverend Doctor Tuisem Shishak kaji hi, ali ningkālāk eina thangmeilāk eina kathādala machukkhui khala, kha aran long hi machuktheida leipapama, sātheida leipapama. Yong, you're a man of initiative, I know that. Kala kachangchangda nana ara hi haophok haira, chieina hi khakhane zingkumna, chieina shingarāda na kharā milu chieina, ai, chikathāwui vanga, ha, nana ara hi ajakumva Reverend Doctor Tuisem Shishakli kapang hairu de, kaji eina iwui ningli phaksāda ngachuili shitlaga, as, ya, mathāna kachangkhat haira. Ningshina kachangkhat haira. Ana samkaphang chiwui, ana ringkaphā chi khikha maningsāmara. Honda ina praja akha sāda chiwui ringkaphā, Tangkhul ruichumnao akha sāda ma, ithumwui alungli Varivarana lumashanmida, hikathā prophetic voice mikashapa khararnao akha aja eina tangda maringlāk eina okthuirā kashap atam hili, nashina hithāda sākahai hi kachangkhat ningshinai. Wuklungwui tuilāka. Ya, ila sāri changva khamathā machisārala, hiliva mathākhameila leisā kajina. I kachangkhat pava teokha formal sālaga rāra dala phaningsāya. Kha hili ara ithumwui kathi kasār kashokwui eina, kala ara ina aya, the whole day I thought I would be home, you know, doing my work. Kha that was not to be. Aya chi ara pao chi samphang khaleoda ara i thāda kashan kashonla kathāda ngavaikhuila kathāda sāukhala kaji maphākhuilākla, i thāda yongshok kahaina. Chi maningsāsi kaja iramli leikasāna. Aya changva. Laga ara hili angayāla chithāda khikha sāhaira. Aja, ina kaphaninga thāda sangmeithuida, pung 10da 1:30 kaji, hiwui alungli kupsang phalung haora kaji eina leikasāna. Kala chiwui thili ara pung 10da 1:30wui thili, 11:30 wui thili, ithum meeting akha, Tangkhul Naga Longwui riyan review sāda khalei hi, ara ithum pamrum luishitlaga machukrumki kaji, khararnao chivakwui eina ungda khalei, Imphalwui eina kāda khalei, kala ramwui eina akha khani rāda khalei, ithum hi, cho, 11:30 li haophokse. Chithāhaiakha, i kakupli mazangsālala, at least pung 2 eina tangda va. Kha chiwui vang khaleilakha pung 2li program hi leihaoda, hili i mashoi phalungmara. Kajiwui eina khikha sālaga, kachiwui, ara iwui ngasotnaobing, iwui room li ngarailaga chibing chi, oi, nana holaga hithāda, kathāda ithumli, ithumva 100 kaji chi leiluihaida. I masāpaithuda shokhaosi kajilaga, aish, ojāli, i chi maringphā phalungmara kajiwui eina hi pamthuikahaina. Thāda himang hānghaoke. Yong, himang hānghaoke. Tangkhul, Tangkhul, imaramnaobing, kathem kaji hi khili kathem hosi khala sai. Kathei kaji hi khili kathei hosi khala sai. Themmeilaga atheiva mangvāmana. Theilaga atheiva mangvāmana. Ishi Tangkhul mirin hi thāda ngasāhaira te. Ojā khararna hānghaira. Vareshi, zingkum 125 henhaira, thumrā kahaira. Kha, shāna khava kasanga vāhailaga ara, kachiwui atheiva khi do kaji atam chitharan, ithum hāngshap kachang rula kaji hi machuklaga, mai i ngateida hāngra da leikasā kho. Kha hili rākazang eina ikdo, my brother Doctor Nelson, yong, whom I consider my guide, a spiritual guide. Ana theimeipamma Bible la iliva, yong. Chieina, ana ili, hili rākazang eina, ini khili pangda masamphangthu iwui aruihonwui ngalāng kasār hi. Chithāhaokada ana ngalāngda ili sheikhuilaga kasuka. Ana kachithei chi eina iwui phaningda leikasā chi ara ngacheithuiluikahaina. Ara himang hānghaoke. Yong, do we care for the prophetic voice of God, of God anointed? Varivarana thao neomi kahaiya awui prophetic voice hi ithum nganāngai kha manganāngai makhala kaji hi ithumwui vang ara hi ngayoyan sākhalei, Vareshi kasāwui ngayoyan chi hi kho kaji chi hili yangkalaga, we don't care for whatever you call it, prophetic voice, and coming from whom? Khipāwui eina kharā khala? No. Thāda ithumwui zatda khalei hi eina zatra jihaiakha, chiakha. Or chi maningakha, no, ishi hi yonkahaina. Ishiwuili ithumli prophetic voice mikashapva ishiwui khararnao lei. And I believe from the core of my heart, there is one. There is one. Kala hi iva, not only for the Tangkhuls, for the entire Naga community, including Nagaland. Nagaland li, ali, kathāda sākhala, kathāda ana institution chi, government na masākharar apong eina ana build up sālaga achu ithumwui society li teomeikha kathema sāda kachuiyali pamzatlaga leida khaleibing hi, they have had the benefit of being educated in Patkai Christian College. How do we, you know, ignore that? Iwui theikakhuili, da chieina, ina yanglaga, chāmsāda i Doctor Tuisem, Reverend Doctor Tuisem Shishakwui position chili i leisālaga, yong, with all the avenues of opportunity that he had access, yong, ana samkaphang horzakda inala samphanglaga, ara sālu chi sāsi kaja, I've measured myself. I khalatta i chāngtamhaira. And I have found myself completely wanting. I couldn't have even measured up myself up to his knee length. Kaji chi, i kachangkhat iwui wuklungwui tui kho. Yong, Tangkhulna kathāda machukda leikhala, iwui kaphaning chi ngawuihai khamatheithura, kha iya Varivarāwui mangāli, no, iwui kaphaning hi, i phaning kharai, ali i ot sāngarumkahaila maleimana. Yong, but I happen to observe, yong, kajiwui vang khala jilaga somehow, because of my, you know, sister and brother-in-law being there in Patkai Christian College, I visited, you know, very often and happened to observe how this old man is functioning, you know, from a very close quarter. And I found, you know, incredible. Thāda mikumowui machuk einava, thāda mahāngkapai kaji chi. Ana chi sāda lei, laga, no, he doesn't care whether people take note of what he is doing, whether people appreciate or don't appreciate. He doesn't care. Awui kaphaningliva, I only respect God. I would be faithful to him. Couldn't care less if people don't, you know, think, you know, care for what I have done, what I'm doing. Mibingna ina sāda khalei hi khikhala kaji matheimilala khi sāura, kha Varivarāwui mangāli ina sāda khalei hi, i awui faithful servant akha sāda sāra kaji hi iwui theikakhuiliva kulam haiya. Tangkhulna mahuināranglakha, arui eina tangda awui voice nganāsa. Mahuināranglakha, ana hānghaida, now I'm 93 years plus. Running na ara masāngmara, mikumowui mirinwui khangachā eina yangakha. Kha Tangkhulna thangmeiakha, Tangkhulna kachangkhat Vareshi kasā yurna kaji hi testament chi leishapda leiakha ina kaphaninga. Akathāwui voice hi ignore sāra jiakha, no. Kula shat chi ithum ngasāra. Da iwui vanga ara ringphāna haira, ringphāna haira. I program hili lapaida mazangpaimarali, Imphalwui eina kakā zanghaoda, Dimapurwui eina khaung zanghaoda athumna phone sāra, i mapampai kachangkhatra. Da chieina iliva excuse sāmihaolu. Kha ringphāna haira ko. Ringphā kachangkhat haira ko. Chiyākha ringshida chotda khanangda, thāda wuklungwui chānulāka. Shokda, ningai malāk chotlāk eina rālaga hili ringphālāk kahaiya. Atam kashungkhalala hithāda rāsamkaphang Varivarāna ithum saikorali somiranu. Kala Reverend Doctor Tuisem Shishak, please rest assured of our prayer support. You should live the 100. Na chiva vākhavai sāphungra. This is our prayerful wish. So thank you so much, sir. Thank you. Microphone na thei. Aranshiwui family shi ningkāmikila. Thāda tonga seihā kasā atamli yaruila theingasakngai. Ithumwui leikashi Ojā Kanmiwui nao kala awui eina arihā ngarā zangla hili apreiva leida lei. Naongalāva eina ava ngaraichānhai kahai nana, nina chonchang shi ngaraivalu chi. O chi, shong ngarai unghaolu ava pa chi. Napana, china preivana. Varena lumashanmida phasā mathālāk eina naongarāli rameiva machimanei, a ning haklāk eina naongarāli nganaoda khaleinei. Arihāva ngarā rarkachungkha samphangda khalei sokhaminei. Ojā Kanmili pharārum kasā, akanashi avā kharar pāmei shokto, shokmi akshi ningkāmikila. Hili Pastor Paishoba, Ojā Stone zangda lei, lungzang avā kharar mashokmana dang. Oh, okay. Ningshire. Oh, hili akha zangda lei. Ningshire. Okay. Pamsei thāda ina nganinglala chothaora. Khangatei tarākha matuimarei, Bible text sākha pālaga seihā sāngai chini. Otsak, Acts chapter 13, verse 36 li ina pāge. Khare sentence chi pāge. Davidna awui thotli Varewui kharing chi ungshung ngasakhailaga thihao. Kala awui avāva ngarābingli ngasoda chitsanhai kala aphasā suitāhaowa. First sentence chi, Davidna awui thotli awui generation chi leishina chi. Varewui kharing chi kho awui maning kho, Varewui kharing chi ungshung ngasak hailaga thihaowa jipa chi mi tarākhana chi masārarmana. Honkha akhava sāsai, honkha kathāna sāsai, chithāsai tarākha lei kha, awui thotli Varewui kharing chi ungshung ngasak hailaga kachi tuiyār chiva tanglāk kahaina. Ithumwui khayāshi khangayiya Ojā Kharli, Reverend Doctor Tisemli, ithum tongana apong tarākha eina masot khavai leira kha iva Bible hi pālaga Tangkhulli hiwui apply sāranmi chunglāk machithu china. Ojā ningshinai, shilāk eina ningshinai. Ana sāda khalei katonga chi awui vision maningmana, Varena mihai kasā vision ringphālāk eina kupkasang chi chunglāk machimana. Shilāk eina iwui reading liva, sākatheiva mi tarākha shoka Tangkhulli, ringkathei chunglāk machithuda hi mashungra china. Ringtheilāk kahaiva mi machungmana. Varena somida, mangāshongla, ithum young generation wui vangla, arachāwui vangla, tuikhur khamang chi yaosangmichingli chang sākhavai, ithum Vareli seihā sāmira, da hāngngaiya. Aranwui shimkhur, Ojā Kan hi nathum chung matheimara, Church, Union Baptist Church wui haokaphokli kachot phung khangarumma kathāna akhana. Apong tarākhali government employee sāsālala, Tangkhulwui darkar yanglaga UBC da arui zatda lei, da va UBC machisāmana. Chiwui fellowship haokaphokli kachot phung rāshumlaga contribution tarākha khuikahaiya ojā akhana. Ningshinai. Aruiwui appeal va, mā leidalei, laga naongarā arihā rāzanghai saikora, achiwui foundation hi, hithāda singkakā zimiksho mang maningla, mina rāyanglaga, us, awui arachāda da pākhuipai foundation leikahai naongarā sāngasakngai. Chiho, hili hāngkahai thāda, Varivarana ningkachāng kharing ungshung khangasaka mili ringngasakngai jina va. Chili aman sakkhamei maleimana. Lairik tarākha tammei Tangkhulnao kha, hithāda success sālāk eina ringkatheiya mi chunglāk machimana. Generation wui athāna, chungkhana tamkakhui ngasāsa. Ara seihā sāsa. Kazingramli khalei Ishāvā Varivara, achāla achula makhangacheiya Varivara, ningshinai. Zimiksho hi ithum ringphālāk kahai zimikshona. Zimiksho hi khanuk ngarei unglaga Ishāvāna sāmikahai lukhamashan chi pheichonli yununglaga ningkashi zimikshona. Zimiksho hi Varivarana sāmikahaiya kharshokda khalei yanglaga masot khami zimikshona. Zimiksho hi Varivarana nganaorā kahai ngachaili, lemmetmi kahai ngachaili, Varivara nawui vang maringlāk eina ringda khalei chi yanglaga, ya da, thingrong thāda rāi yangkālaga, tamkhui kapaiya zimiksho akha ithumli phaningkhui ngasaka chiwui vang ningshiya. Hi Varivara ikato aranwui phaning, ningli phaningkakhui maningmana, nana sangkhamilāka da shānkhui kho Varivara, ningshinai. He Varivara, nawui rao Reverend Doctor Tisemli, avuklungli vaiphungda leilaga, hithāranu da ringkahai chi, Varivara nali yangkālaga nali pheichon yunglaga kharing vang eina, aja zingkum hiran kahaina tangda, mibingnala hi Varivarawui raona da shānkhuida khalei vang ningshinai. Chithāranu. David awungana, Varivarana ali chithāngasakngaiya chi kharing chi ungshung sālaga thihaowa da kapisang kahai lairik chi pālaga, Varivara ithum kahaolāk eina kapona. Nawui rao Reverend Doctor lila lumashanmida, ana hāngki kaji, yang pangshap eina sāsai, tamchitheisai, ara asālamshongliva ana seihā kasā eina tangda thuirāda khalei naongarābingwui vangva uruok ngasāra kho. Chieina awui khanaowa petli kapam eina tangda arachāwui vang, generation wui vang seihā sāmi kashap ning sangmida okpai ngasakmilu da seihā kasāna. Mathingrik kahai ning sangmilu. Mibingli arachāli achak machut chappa sangmilu. Varivara laga thuirāda khalei generation hi yonkahaiya mithot hi mashungkhui kahaiwui tui hāngmathinmi khavai sangmilu da seihā kasāna Varivara. Ithum yonhaira. Shongfa yonkahai miyurna. Ngareiunglaga ishāvā da nali mangareithaimada khalei miyur hili, nawui naongarābingwui ngachaili kapangkhui kahai athumwui akhon shālaga ma da, hi Varivarāwui akhonda da machut kapaila sangmilu. Chiwui vang eina na Varewui vang seihā sāi, lumashanmilu. Ishāvā, nawui rao, Ojā Kanmili kashak kharao thuida, khanem mapamkhong eina haophok kho. Chuilāk eina yaruiwui vang ringngasaka. Varivarā, awui mirin kashakka rao kathuili Varivarā, awui shimkhur mang maningla yaruili ngathor kahai hi, naongarābing apreiva zang, ariha ara sāzanglaga ma, iwui shimkhurva Varivarāna sāmi kahai chi phaningungda angayung sāra kho da, china shimphung sāra kho da, hiwui foundation hi haokaphokna. He Varivarā, lumashanmilu. Aranli, avāvala sā, ama khararla sālaga, saikora ngakhui kashap pangshap milu. Naongarābing avava, Varivarā, aja zimikshona thuilaga, ava hili yangkālaga, avāna pheichon sākahai yangunglaga, zat kasā mirin Varivarā nawui ningrinli mazatsākha ngareiunglaga, aja eina Varivarā shimkhur ngakhaikang kahai shimkhur sāngasakmilu da seihā kasāna Varivarā. Chithāda mi kachungkhana rāyanglaga, hi Varivarāli chihānda kharinga da chi chi, avāvawui foundation mang maningla, ara sāvāshungda mina pākhui maron kapaiya, mina pāngpok sākapaiya shimkhur, lanla mavātla mili misā kashapa, otram ngathor kashapa shimkhur ngasāranu. Varivarā, arana thānda singda khaleiya ministry saikorala somilaga, samkaphang chi ishiwui maningla Varivarāwui lamo da otram ngathorda khalei hi mi kachungkha tamkhuivairanu. Ishāvā Varivarā, naraowuina Proho Jishu Khristawui ming singda, nawui kakasowui pangshap eina seihā sāsangmi kahaiva, Varivarā shimkhur hili makhalei ai katongalila vāshunglaga, zimiksho hiwui shimkhurli sāri kathar shakzā kakhuiya zimiksho ngasāhaoranu. Varivarā saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda, nawui rao Reverend Doctor Thum hiwui tuisamwui shimkhur, awui personal life, kala aranwui shimkhur vākida khalei ara sā mirin katonga nawui pāngli shinna kahaina. Ishāvāna kazingramli kaphaning chi rāshokta, Davidna mathālāk eina kupkasang thāda kupkasanga mirin sāngasakmilu. Jishu Khristawui mingli. Amen. Iwui laa hi masāranglakha, Awo Sem, ningshinai kaji tuikhar akhamang hi hāngkhui khangaina. Ipreiva ini hi Madam Margaret wui katamnaona. Nawui kala napreivawui leipa chiwui atheina kaji hi hāngkhui khangaina. Shitkasanga, Vareli shitkasanga, rao akha sāda ringchithei kahai chiwui vang ningshina kho, leishina kho kaji hi hāngkhui khangaina. We're pilgrims on the journey of an emerald, and those who've gone before us line the way, cheering on the faithful, encouraging the weary. Their life a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, the prize. But as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the life we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. After all, our hopes and dreams have come and gone, and our children see through all we've left behind. May the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the life we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the life we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. Oh, may all who come behind us find us faithful. Give, and it will be given to you. They will pour into your lap a good measures, pressed down, shaken together, and running over. For by your standard of measure, it will be measured to you in return. Da, ithumwui kharinga Bible li ina thāda khamiwui apongli kaphā atam tharan hi samphange. Aja hi thāda iwui vangva, hi rungkhamiyala, kala hiwui recipient la, thāda Hindi eina hānglu jiakha barabar ne yang, ngaraichai kaji thāda. Chiwui vang eina iliva, rimeithuida i, Vareli, aramli, Tangkhulli khamiwui vang ningshingaiye. Katongana apāng akha shi kapheng sāngai kaphai sāda. Ningshishihaiye, AC Kanmi Foundation kaji hi i closely relate sāye da hāngpai. Awui foundation kakhane kum hi aramli aranna hoda i khavānei chili. Chieina thāda humble sālāk eina haophoka. Ramli thāda mizā khangai kaji chi ina thei. Aramli semkhangai kajiwui spirit chi i chili vātheikhui. Chieina thāda ramli phazatlaga, chimang machila kathāda apong kachi eina thāda yaruili katomsi kaji hi awuili thāda hotkhanā chi leilāka. Chieina khaikhā, aram hi khaikhā khu sāra, chi yang. Chi chieina khaikhā pāliva mayang theipa sālu da. Ini thāda hāngngaroka. Da chimang machila samphang kaji chi thāda ithum hi issue jaoli yang discuss kasā kala mataimeithuida aranli ili one word eina hānglu jiakhava, staunch defender of Naga unity jira iva yang. Thāda maram akha jiakhava, thāda Naga kaji hili khokkha sākhavai kaji hili thāda a hi panglāk eina awui ningli wuklungli zanglaga ot kasā mina. Kala i Kanmi Foundation wui force kaji tharan thāda shimkhur katongala zanghaiakha, matailāk eina ina aranli panlaga matuihaoga, pongkhavāt masāmilu. Aranli ithumna theikapai akhanava, a hi, he is matured beyond his age ya. Ithumwui thāda, ithumli nganuimeikhara kha kuingatokva a hi thāda rarmeikhar kahaina. Chiwuivang eina thāda awui family wui responsibility kachungkha thāda kaphunga mina kaji theiya. Kala china thāda ali chotda kaphung china awui vangva thāda khikhala makarkapai mang sāla, shimwui responsibility chiwui eina mature sākhuilaga community yaruili thāda extend sākhavā kaji chi, chi awui eina tamkhuikapai kachungkha lei. Da ningshi kachangkhatta. Chieina thāda ithum samphang kaji thāda argument na chungmei china ithumwui hiva samkaphang kaji idea khuikashokna chungmei chieina ningshiya aran hithāda zatra kahai hili. Haokaphok chi kateonao eina haophoklaga thāda zingkum 10, ajakum exact na yang. Ha? 8. 8 ina hi second year eina thāda theikaphokna da aja hithāda rāshung kahai kaji hi ringphālāka. Hithāda Award of Excellence samkaphanga rākhangshung khangasak hi. Aranwuili sāra jiakhava awuili commitment thāda makupranglaga ot chi makupsangranglaga eina tangda a hi thāda chili pulaga pamkahai chi yang. Thāda ot ungshung khangasak man of action kaji hi leiya kala Vareli ali chikathā khami vang ningshi kala awui energy thāda ana ot sākashap kaji hi athang anala hānghaira. Thāda ithum awui commitment chi maleisi kaji a yang chiakha, atang chiakha makashokrarmara kha, mi khani kathumna sāki kaji hi ana sākashap awuili leidalei. Kala chili lāngda awuili creativity, thāda innovation kaji hiya thāda leilāka. Akha theikaleoda thāda awui thāda ning chi thāda, ana thāda idea khuishoklaga kasā hi thāda mayāngailāka. Chieina ina phaningunga, thāda awui quality kachungkha leiya, a hi professional sālāka, thāda ot chi hina kaji hi thāda, hikathā hi thāda sāshoklāka, mangui ngasakngaimana, sāsei jiakhava sāsei jikahaipa. Aja ishi Tangkhulna shikhuikapai khaleiwui vang eina ina hi hāngngaihaowa. Iram hiliva, thāda aruihon ayarli khangazek mina, Ukhrul hi thāda lumlao khavai, phasā khavai jiakha Ukhrulli kāngai jite. Kha professionally deal sāsei jiakha, khipānakha office Ukhrul hili posting matāngaimana jite. Hi shālaga i wukhanangnai yang. Chieina hithāda, ithum hi katonga hithāda, athum, ithumwui quality avāva khalei hi nurture sāngarok khavai, thāda aranwuili kachungkha leida khaleina. Ina aranli kathāda ana yang hiyākha kachiwui eina, atamla hiyākha, tuila matui pam creative la sā, otla sāshok kachiwui mamei eina khui kajikhala kaji hithāda machukhai kha thāda, Vareli thāda katonga yang kaji atam thāda, ana ithumli semmi kahai kaji hiva, thāda matakhaka. Ithumwui kuingatok hili ana neuron kachungkha zangmi ji ina theikhui chili. Ithumwui aruiku hi steel li mararmeiya dala theikhui yang. Thāda ithum hi thāda kachot kachāng phungkhavai hi thāda ithumwui ahuilila, ithumwui ashee hina jiakha, ashee khalong hi ithum hi exactly malaihaira de, kha miles 8000 kaji kakle ni jide ithumwui khikhala. Da chikathā aranwuili thāda sākashap mikumo akhali Varena sākashap kajipa hi sangmilāka, ningshishiya. Chieina the man behind aruiwui AC Kanmi Foundation kaji atam tharan, aranli thāda ningshi kachangkhat kajipa chi hāngkhangaina. Ina hi eina ngasoda concept of giving thāda, or giving back to the society or to the land kaji hi ila thāda machukkhuiya. Chikhavang khala jiakha aruiwui ina thāda Bible pāshok kahai chila akhana kha, ithumwui traditional practice lila, ina thāda Nagawuili or Tangkhulwuili ngakhaikhangai eina katheipa chiva, i thāda chiwui concept pa china ili thāda motivate sāmiya. Chi khikhala jiakhava, chānjamawui tui, ithum hiva greetings kasā hili aruihonva mahai reoreo, yāmeisei, yāmeilu jida yang. Kha kachu achālaga ina tui katheiliya, mapazāhaira ithumpava. Maningla? Mapazāhaira. Khiwui kakhalat khala kajila yang. Chi ithumwui mazāranga jiakha ithumva readiness, ithumwui readiness mikhangai, athang ishiwui doctor na kahāng sharing kajiwui concept hi chili lei jina. Because a man cannot go hungry. Mikumo akhana thailaga, thaichamlaga maokthuipaimana, chiwui vang eina ithumwui samphang khareo mazāhaira khala kajipa hi ithumwuili thāda. Chieina ithumwuili aruila cham sālala ithumwuili pokazā mi maleimana kaji hi ithum chiwui concept eina thāda theiya kajipa hi i thāda hānghaoga. Akha khani ka, ina akhana sākhareng kaji atam tharan, achālakhava sākhareng chili kharengawui yer ngatei, kakhane chiwui ngatei, lui chili vāsākathatwui ngatei fu, chieina kateokha huikhaung chi khongnai katongali yaoshailuihaoda, maningla? Concept of sharing kaji hi. Kala aruiwui, athang ana hānghaira, ithumwuili Feast of Merit mikazā kaji hili, hina jiakha, hiwui kakhalat saikora hi khikhala jiakhava, ina thāda, i hi lairik iramnaowui khararchan eina hāngkachithei maningmana kha ina restaurant akhali, German wui restaurant akhali, Nagawui Feast of Merit wui concept chi yang, aruiwui concept of sharing chi vāpākhuilaga, ili inspire sālaga ila thāda chi machuk mamān kaji eina thāda rākathei akhana. Ojā Hongyowui einala ina sākhareng sākakhuili kashai kaji hi, hiwui concept chi khikhala kaji atam tharan, ngalei chi iwui maningmana, ngahong chi iwui maningmana, iramwuina, ithumwuina, kaji eina kharān jida. Thākha chili shokta khaleiya sāyur chila ithum ina kakhuimana kha ithumwuina da ngayar kashai. Feast of Merit chila ili Varena yangsangmida, ina iramwui ngalei hili thāda leithaosangmida, ina accumulate sākhavai, ina ngarangsang kahai kashak kazā chi i nathumli mizākei da, chithāda sharing kaji chi chithāda kasāna jida. Da aruihon chithāda concept hithāda malai kahai atam hili, aja ranna kala ashiwui family na, AC Kanmi Foundation na, hithāda ithumwui alungli yaruiwui vang sheba sākahai chili thāda nathumwui khalei, nashiwui khalei leikhuishoklaga thank you da khami thāda yang, sharing kasā, hithāda giving back kaji hi, hipa hi thāda ithumwui practice lila, kala ithum arui Vareshiwui rinlila ngasunnaiya, chieina ningshinaiya kajipa chi hāngkhangaina. Ningshishihaiya, hikathāwui eina chungmeida mi akhana akha kaphā chi thāda shikhuilaga ithum khalatta acknowledge sākhangarok chungmei shokranu kajipa chi, nashi shimkhur saikorali ningkashi khami eina ngasoda somingaiya. Thāda ida akhala tamkhui kapai kaji hiva, thāda ithumwui value chi leihaira, kha ithum hi Tangkhulwui vang ina hāngkhangai ma. Thāda samphanglaga maningshi kathei khalei thāda thei. Aranwui skill hi kachiwui eina rākhala jiakha, ashāvāna computer akha miya kaji eina, computer chi ana thāda chiwui samkaphangwui ningkashi ringkaphā chieina a khalatta computer sākhuilaga, na training vālai dao, mavāmana jida yang. Kha thālala arui katonga color basket thāda shoda khalei. Thāda ana, shāvāna gift khamiwui value chieina, awui innovation, awui chiwui ningkashi eina a khalatta skill chi thāda develop sākhui chi hi matakhak kahai. Aruihon hānglu jiakha computer katam hiva, yo, pheisā yāyā milaga tamkakhui de. Kha ina shānkakhuiliva thāda avāvana leishilāk eina khamiwui gift chiwui value chieina ana thāda sākakhui kajiwui athei khamathei kala ithumli thāda share kasā kaji hi, hiwui khararchan hi mathālāka da theikhuiya. Ngarachāda ishi Tangkhullila, iwui theikhavāli Varena sorkhangasai gift miya, lemmetwui lan kachungkha miya, kha ithumva maningshingarok theimana. Tangkhulliva kachungkha hi ithum Varena khamipa chi malailaga ithum eina ithum thāda kateokha khavāt chili khet khangarok, ngakhunta khangarok hina akachang sāda lei. Chieina ajawui atam hili hikathā ceremony, hikathā thāda acknowledge sākhangarok hiva kachangkhat hiya sākhamataiya atamlāka kajipa chi thāda latluida chieina khararchan chi hāngkhangaina. Ina Ojā Tuisemwui maramli kachungkha mahānglala, yarui kachungkhana testimony mikahaina, iwui hiva mapaimara, iva ali thukdala matheimana. Kha thāda ina shānkakhui kaji hiliva thāda arui hāngkahai thāda education li, mili thāda share sākhangai, awui vang maphaningla, a ramwui vang, ishi yurwui vang majilaga, Naga katongawui vang kaji thāda, ithum katongawui larger interest eina khamachuk kaji chi thāda awui einala thei. Da ani khaniwui, khanini aranwuilila, ishiwui doctor wuilila, chiwui character khanini katheina. Da aja hi ungsunnaiya. I doctor wuili kachungkha mahāngluikei kha thālala, ningshichi haira nana thāda ungkhamiwui vang kajipa chi ningshiya. Achon thang phasā maringphāmana kajiwui vang eina ithumla seihā sāmiya. Da achak eina thāda ana hili ungkathei kaji hi thāda ningshi kachangkhata. A hi thāda Tangkhul Naga Longlila Secretary General sākasāna yang, Tangkhul Naga Longwui Secretary la sākasā mi akha ngasāya. Experience kachungkha yaruiwui vang kala mostly thāda Vareshi rin kala education li kachungkha chikat kahaiya mi ngasāsāya. Chikha ina khayang atam tharan, da hikathā ithumli kachungkha chikatmi kahaiya mi hi aja Tangkhulna ningshihaira kaji mahāngranglaga, mahāngtheisālala, aja Kanmi Foundation na ithum katongawui mahut eina ningshihaira da phongkashok chi thāda nanala accept sākhami chiwui vang ningshiya. Tangkhul katongawui ningkashi chi hiwui einala phongkashokla ngasāranu, chungkhamei ngasāranu, nawui phasāla thāda makhanangluilākla, Varena ngaretmi kahai, a ngaret chieina tangda thāda chingri nimshimli eina vāshungranu, sāngmeida okthuiranu. Nali ngasokapama naongarā, shimkhur, athei asālila sokhami chi vāshungranu kajipa chi hānglaga tanghaoke. Kala arui ina hāngkahai thāda sokhami chi ithum hishong hishong yanglaga ngaraichaiya, nani khani chi shimkhurli thāda sokhami tāshungmilākranu kaji hi iwui mathun eina, kala i Tangkhul Shanao Longwui ava akha sāda, ithum shanao katongana sokhamina hikathā aja athā yaosang kahai hi chungmei kharkashok ngasāranu, ina hānglaga tanghaoke, ningshilāk haira. Ina mainaonili, chinaonili atam mike, Kanmi Foundation wui wuklungwui ningkashi chi agato rinreina phongshokranu. Chiwui thili Project Grace da akha Kanmi Foundation na singvākhavai kateokha aja hili mangshimana, kha hili Kanmi Foundation wui project akha sāda otda vision akha khalei chi ithumli theingasak khavai convener, foundation wui convener na atam maronda khuiranu. Chiwui thili ithum kupkasangwui shong mai ngareiusa. Rinrei eina ran. 1 John chapter 4, verse 12. Chili thāda kapi. No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us, and His love is made complete in us. This was one of my favorite verse. I came across this verse when I was in my 17. Varivarali kachangkhat ningshi, hithāda shimkhurli chikha khami vang, kala shimkhur somi vang, Varivarali kachangkhat ningyāngnai da hāngngaiya. Kala Varivarana awui khalei apam chi yangthālaga, ishāvā ningsolaga, kachangkhat ningyāng unglāk thaleira da shānkhui. Kala ishāvāna chinaongarā ithumli, naongarābingli kachangkhat leishida, ithumli shanra tālaga, invest sāhailaga, atam, yang, lan tarākha tarākha chigatmi. Naongarā ithumna sāmishap khikhala malei. Kha avāwui amingli khayākshi sāda, phaning leikashi sāda, teomeikha phaningkhui yaruili sheba sāngai chikasāna. Avāwui aming eina awui thikhumwui next li initiative teomamei singkahai yang, kala chilāngmeida phonglai yaruili masāmirarla teomamei, teomeida ngachonkhami akhani lei. Kha shimkhurna seihā sālaga, achikhum eina kachangkhat ithum yurli semkakā, kala yurli mangā vā khikhi shurkhuimisei da machungsālala, makashungsālala, sāmisei, ithumwui kashap sāmisei da sākhamina. Chiwui ngachai chili, achi UPC pastor kala awui otsakhrumbingli kachangkhat ningshida da apam chikha khami vang, kala chili ngasoda our Reverend Doctor Tuisem Shisak. My first encounter was back in 2022. Amei ini Guwahati wui eina on road travel sālaga ungzangai. So uncle was not healthy at that moment. Kha ringphālāk eina welcome sāya, amei ini ungzang chān. Uncle wui aming shaisai, kharewui shaisai, kha in person masamphanglākmana, masamphanglākranga. Amamai eina kathei, theisai yang kha, kachangkhat first hand samphang chān, ina ameili awo hi kum kayākha lei ngahān china, awova 90 lānghaira, or it was in his 90s. Chieina ichi ngaknao yang, how can a person 90 atam thāda yākha panglaga leili ning mathingla eina, ithumlila ringphālāk eina thāthola thāda ngahānkhami china, nganaozao phaninga, kachangkhat awoli ningshi thāda ithumwui thotli, kala ithum atamli thāda nawui mirin eina, kala nawui teomeikha sākathei chieina ithumli inspire sākhamang kachangkhat ningshi chi ithum ishi shimkhur wuklung eina hāngngaiya. Hili rāzangkahai church wui kathānabing, yurwui kathānabing, kala association wui kathānabing, nathum tongli kachangkhat ningshikhui thāda avāwui program li nathumnala aman saklāk eina shurkhuimida khalei vang kachangkhat ningshi. Kala aja hili live zatmida khalei SA Enterprise, amei kapmida khalei amei Khorbam, kala amei Khui, and video kapmida khalei Rengkamyo ama Varu. Ngasotnaowui through eina, shimkhur through eina khangakao tharan, nathumna ningyāng unglāk eina, sāmingailāk eina, leishilāk eina ithumli rākhami vang kachangkhat ningshinai da hāngngai. Program hili shurkhuimi kahai nathum kachivali kachangkhat shimkhurwui wuklung eina ningshida hāngngai. Kachangkhat eina ili makharanglaga, i khalatta seihā sāi. Ina atam chida ishāvā maram raiakha, chara tāshon. Chikha i yaron makapā thusāo, ning mathālāk eina mazangsāthuda, ishāvāli sheba mathālāk eina masāthuda, Ishāvā maram matailāk emotional sālāka. Nathumna, it's not appropriate kha nathumna khalumshan shimda pheomihaolu. Ithum yur, ngalei, lan semkasā jiakhava, ithum pāng ngasinlaga, pheikar teomameilala, rip rip khalaga, zatvākhavai atam rāi, khipānakhali mangrailuisa. Ithum sāran vāran ot tarākha lei. Chieina ithum yur hi katom khangarok, seihā sāmi khangarok, concern leimi khangarok, khangkāmi khangarok, ngachonmi khangarok, phaningmi khangarok atam rāhaira. Nathum katongkhali kachangkhat ningshina kho hithāda hakphokwui eina arui katang eina tangda ishāvāwui 80th anniversary li ngasoda Award of Excellency hiwui program li rāngarumkahai nathum katongkhali shimkhur shong eina kachangkhat ningshina kho kaji hāngngai, hina khangachang sāhaowa. Thank you. Phaning kasāli sāngmeikhar atam zanghaira, nathumna patience leilāk eina pamkhami vang ningshiya. Aman saklāk kahai atam hili, arui ikatona hāngkahai chili akha chithatkahai, Ukhrul District Working Journalists Association wui member tarākha rālaga coverage mida khalei vangla ningshi kachangkhata. Ina shilāk eina Project Grace hi hānglaga, asarma ithum khangachang seihā kasāli ngarumsangkhavai ojābinglila pongai. Kachāng akha kashik khalāng haira. Ithum Ukhrul headquarter hili naongalāva akha ngakhak thihaowa. Awui aming Grace hoi. A hi zingkum 17 shikawui naoshinaona. Awui ngakhak kathi kaji hi, kachihān shimān ngakānhaida, zāmangkhavai maleithuda, ana ngakaokhavai maleithuda, phāmeithui kajiya mirin khangachang hina ngasāhaorali kaji thāda ithumva shānkhuiya, theikhuiya. Kasāngkha ava avā mathāda maleithuda, ngasheirāda, khumrāda, chotrākahaiya naongalāvana. Awui khararchan shālaga, i tarākha chāratai, nathumla wuklung ngasheida leira da shitsanga. Ina phaninglaga, ithumwui thot hili, achina akha, avā, ivānao akhana, kakhumwui vang eina kachihān maleithuda, mirinwui khangashei kachot makhalei hina maram sālaga, akhama kaji mayangvārala, mirin ngachanghaowa kaji hiya, ithum Vareshi ngalei, kala Vareshi society, kakashung mangasāthuihaida kaji iwui wuklungli thuklāk eina matuimihaowa. Ina Acts chapter 4, verse 32 to 35 pālaga, chiwui atam chili shitkasangabingna khaleilei katonga chi ngayarzāya da hāngko. Mi ngarokka da hānga, so that there is no lacking among them. Athumli khavāt maleikhavai, kathai kachām maleikhavai, chotnākahai, ritnākahai maphungkhavai da, kashap papa china awui kashap athishurda sāmi, khalei pa china khalei athishurda mizā mimangda, kasak kapai, kachichāwui khaleilei chi yorlaga, sākhangathabingwui pheili khuirālaga, rāchigatda ngayar ngarokka da hānga. Achi kalāshilāk eina ima Tangkhulwui khararchan hi, i khalatta kathāda chuimeida kāpaira, i khalatta kathāda mashāmeida mathuisangpaira, i khalatta kachungmeida kathāda ngarangsangpaira kaji i kajiwui konung kasema Vareshi tarākha zanghaira. Grace chi ishi shimkhur maningmana, iwui shangla maningmana, iwui khala maningmana, i awui mingla mashālākrang sāya. Kha thot hili okthui ngarumlaga, iwui ngaleili, iwui miyurli, kakhumna maram sāda, chihānkhavai maram, chihānkhavai makhaleina maram sāda, fees mamikhararwui khangashei, admission sākhavai paisa makhaleina maram sāda, ina kashā thākha bedsheet la maleimana jiva, pillow cover la maleimana ji. Awui kathi angunla kashan chonsin khavai maleimada uniform sangmilaga chichanna da kahāng thāya. Kachot chi, kachangkhat aruiwui zangshungda ngashaikahaiya, sip kasā phungkahaiya naongalāva lākna. Ina phaninglaga, mei, na inimangna Tangkhulwui problem katonga phunglaga maokthuirarmara. Okthui kashapwui pangshapla maleimana. Problem shokda khalei katonga, kathai kachām katonga ina, inimangna solve masāmirarmara. Kha ina shitsang chaowa, iwui khongnai changliva, iwui ngasotpa changliva, iwui meiphung shimkhur changliva, iwui shang, iwui kha changliva mapaimirar sālala, i leida lei kho, kasak kapai leiakha, da khangaraimang maningla, ina kachi nangda phei karshapra khala. I achi ngazin iwui chara khumaila i mathimara, kha naongalāva chiva, awui vangva, china maram ngasāhaowa. Kachithāda, ithumwui lungli rimarālāk kahai khararchan tarākha leiya, i mahāngluiga, nathumnala theida leira. Chiwui vang eina Project Grace kaji hi, naongalāva chili phaningkhaung sāda, Grace kajipali phaningkhaung sāda, kakhaneli ithum Vareshibingwui vanga lemmet eina Jishu Khristana ngatangkhami leikashiwui aman kasak chi phaningunglaga, unconditionally maleishi kapaili leishi kakhuiya, mangatangkhui kapaili ngatangkakhuiwui khararchan chi phaningunglaga, iwui thot hili, ithumwui thot hili, kakhum eina thihaowa, kachāmwui vang eina mirin ngachanghaowa kaji maleipai khavai, ithum nganingkakā atam ngasāsa da, shimkhur eina pheikar kateokha manglala commitment khuilaga, especially a ministry to the poor and the needy, kachot kathai kachāmbingli leinaoda kaji maningla, kateokha khalei chila ngayarmingaiya kajiwui commitment sāda Project Grace hi achiwui eina haophok haora. Kala haokaphok hili, haokaphokwui shongzawui khutam sāda, UBC li ningkashi eina ngasoda, ishina ridawui eina commitment khuilaga zatrākahai shongza hili continue kasāwui decision ngasāda, kala expression ngasāda, kathai kachāmbingli sheba sākhavai da lupā 500 hi Ojā Remember li ngarānmingaiya, church na phāmeithui kaja pong eina kashichinmiranu. Kala chieina ngasoda, achiwui eina haophoklaga, rameiva akhawui shimkhurli, ishi shimkhurna yangsangmira da commitment khuira. Avāva hi thida masāngranga, thihaoda lairik matamrarmada, nao kateoteola leoda naongalāva khar class 10 drop out sāda kum 2 kaira. Kha khanao kum a exam regular eina matamrar sālala a exam thārada form fill up la sāsera. I've given my commitment that nawui college ishi shimkhurna yangsangmira, college mang maningmana, shimkhurwui kasak kapai eina tangda ishi karngarumsa, journey zatngarumsa kaji commitment khuira. Kalikada shimkhurna kateokha manglala ngachonmi kapai leiakha kahāng rāmilu, Varivarā wungramwui vang shānglāk eina okthuingai, chi hāngngai. Kala shimkhurna hithāda ot haophokra chieina leishilāk eina ithumwui ngachaili Reverend Somi Chithung makārarmana, a ot mangā kasakka leoda, anala seed money teomeikha mida lei, chiwui vang Varivarāli ningshi. Ina athang chithat kayākha i hānglaga i taora. Khanao kumwui einava, the Award of Excellence hi shimkhurna kapangkhuilaga shimkhurna manage masāluimara. Ajakum hi ishi shimkhurwui privilege sāda seihā sākazakzaklaga awo semli kapangkakhuina. Khanao kumwui einava hiva Tangkhul community level eina committee set up sālaga zatvāhaora. Ina committee bing member hi zakmai chitheingaiya, khani kathum masākapaiwui vang eina kakhanang kakazāna maram sāda, kala travelling appointment na maram sāda makazang lei. Ina rāzangkahaibingliva nganingkhangasakngaiya, laga katheila theipapam sāra kathāda akshida zakmai chitheingaiya. Rimeithuida UBC yaokhom sāda khalei Reverend Remember Rimai, kakhanili Reverend Aping Khamrang, Somdal Baptist Church wui pastor, Reverend Zaklei Kaping, athang shanga kha men's camp leoda a program leoda hānda kahaina, Phungyo Baptist Church wui pastor, Reverend Doctor Wungramthan Shongzan, DTA wui director, masāpaimada a Imphalli taira, Reverend Somi Chithung a international travel leoda a masāpai makhangarumna. Ithumwui ngachaili Doctor Nelson Vashum kāda lei, ningshilāk haira. Chieina Doctor Lightson Ngashangva Phaleewui einana, a hi scientist na, Central University li Kerala li a associate professor sāda lei, shokra da kasāna, shimkhurli kakazā kakhanang leoda masāpaimada mangathathu kajina. A vacation eina ungda lei aruihon. Kala chiwui thili Thingreiphi Lungharoshi, aruirui Tangkhul Shanao Longwui president sāda khalei, khanganing kamihaolu Thingreiphina. Kala chiwui thili Somaiya Shimray, Reverend Karshuwui naomayara khar, arui a council li ot sāda lei. Kala chiwui thili Chansa A Chihui. Chansa hi ikato kaphangā, Aso Chihuiwui apreivana, arui chang maleimana, a HSBC Bank li Assistant Vice President sāda lei, ana country wui head na, department chiwui. A Bangalore li pamda lei, khanao sāda i, da ishi member tharāda khani hina, achiwui eina haophoklaga, rārāda khalei kum kachidawui award hi committee hina, jury sāda, panel sāda, machuklaga, seihā sālaga, miura kum kachida 1 lakh plus citation, kala hikathāwui ceremony singkara, chili langmeida, Varivarana mayāmida, shimkhurli pangshapmida, thangmetmida, sāmi kapai leisākha, ithum makahatlākla, mangā khuira kho kaji commitment mingaiya, ithum shongza zatrumsa, ishi shimkhurna kateokha kasā hili, nathumnala chungmeikharda, pheikar karkhuilu kaji hānglaga, tanghaoga Varivarana somiranu. Mi katongali avāva̱na ningshira kaji mahāngshokluike. Kha AC Kanmi Foundation wui award khamiya program li sharuk khuimida program hi mapung phāngasak kahaiya nathum saikorali latluida foundation wui mathun eina ningkashi milaga ithum Varivarali masot mirumphai sāsa. Hāngkahai thāda kakupali seihā kasā chitharan, ishi Reverend Abing Khamrangna seihā sākhami chitharan, AC Kanmi Foundation wui future Varivara pāngli hosangsa, kala aja Tangkhul Mayar Ngalā Longwuili kalāshida khalei, kala khanangda khalei shimkhur mang machila, long hi ara otpam khani masāhaokada hila phāphara seihā sāra, ithum chivangla seihā sālila phaningungmi ngasakngaiya. Kala Project Grace khanaowa sāda kuphailaga tea fellowship leidalei, chi ningli seihā kasā atamli kha phaningungmi ngasakngaiya. Saikorana Khokharumla 98, Faith of Our Father kaji chi sārumlaga Reverend Abing Khamrangna seihā kasā rāthānmiranu. Saikora latluida nganingkāsa. Zurthingmeirai khai mangachi, ishāvā ngarābing chiya, shitkasang mashimāndalei, iyāva teokha ringphālei, ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung. Ishāvā ngarābing chiya, narhailala manglā ringphā, ithumla athumwui thāda thishapsi kaja khi hāngra. Ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung. Athumwui shitkasang eina leikashe yangkashe hupta, leikashi Masotla, khayāla, khuikhangayiya, sāshapa, pangshapa, kazing ngalei kasā Akhava Vare, aja zimiksho hi nana AC Kanmi Foundation Empowering Dreams na makhoklaga, chuilāk kahaiya, khayākalāk kahaiya ot mangā akha kupsang khangasak, nali ningshida masotmilākda leiya. Award of Excellence 2024 hi nawui rao, Reverend Doctor Tuisem A Shishak, khuingayilāk eina, masotmiranlāk eina, AC Kanmi Foundation machuk khariklaga mishok kahaiya award hi pangshap ngasāranu, sokhami ngasāranu, mirin okpai kasang ngasāranu. Shimkhurna leina haida sākhavai maleimada kasāpava maning, kha maleilala, Proho, nawui sokhami shānkhuida, avāvana ringlakha naongarā shimkhurli shaksāmi kahai katonga chi machuklaga avāvali mamalairar. Avāvana sāmi vāmi kahai katonga naongarāna awon khawon thāda, anā katim thāda, timfu kahaiya athei khamatheiya shimkhur sākhangasak, aja rameiva avavana thānda, ning haklāk eina Tangkhul ngalei, Naga ngalei, nawui wungram ngashanvāda singkaphok kahaiya ot mangā ningshishi haiya. Proho, ara ot mangā hi matunluimara, phāyāmeida zatdura, arui atam hilila shimkhurna machuk khariklaga mi 12lila, ara hiwui committee sāda singvāhaora, phāyāmeida singvāhaora, nawui khamong sokhami kharā shunglāklu. Zimiksho hili shimkhurna ngahot kapaiya mibingli ngahotlaga, rāzangda khaleiya mi saikora ringphālāk eina haophoka, ningyāng unglāk eina kupsangura. Proho, aja zimikshowui ringkaphā thāda ot mangā singkhangvākida khalei, shimkhurna hiwui angarān angayei sāvākida khalei katonga, ningla, phasāla, manglāla, sinā lupā lanla zangra, ningthem mavorla zangra, yāng pangshapla zangra, chikat khamila zangra, sāshap khavai makhavāda kazingramwui sokhami chi kahairoranu. Proho, aja zimiksho hili sāngarum kahai katonga hi phaninglaga, nali ningshilāk haira. AC Kanmi Foundation yāmeida zatshap khavai, nawui lumashan khami, sokhami poda lei, khamong shomilāklu, chipuimilāklu, nawui wungram reisangvairanu. Hikathā kasā hi einala Tangkhulli shānkhui kathei mi chungmeida shokngasakmilu. Kaphā kasā khangahānli mi chungmeida shokngasakmilu. Proho, award hi kahaolaga kazat ningla kha nawui wungramwui vang kahaolaga, Proho, nawui yur Tangkhul hili, kala nawui yurli, nawui wungram, nawui wungram kasemli sharuk kakhuiya mi chungmeida kashok ngasakmilu. Nawui sokhami shānkhui kathei hili sokhami leilāka, Varivara. Nawui vang mishok kahai hili, Proho, nana chipuimilāka. Malakaiwui Bible li hāngkahai thāda, Varivara, nana mikahaiya mibing katonga, mikashoka mi katonga chāmkasang mangavā kachang mako, Varivara. Chiwui vang eina aja AC Kanmi Foundation machāmlāk karanu, mavātlāk karanu, nana wuimikha yā chishotranu, yā chipemmikha wui chishotranu, Varivara. Kateowa foundation hinala, Proho, mangkakhui, zākakhui, khayākā kakhui samphanglākranu da, chiwui vangla arui atam hili seihā sākasanglāka. Aja zimiksho ithum pāngsinlaga rākasang hi mamalai ngasakmilu, Proho. Ithum pheikār vāhaora, akhamala katom ngaroklāka. Ithum saikora pāngsinlaga Tangkhul nawui ram hi, imaram ngalei semkakāli sharuk khuirumlāka da seihā sākasangne Varivara. Aja zimiksho hiva ningshilāk haire, ningyāng unglāk haire, nawui sokhami makahatlākla tāshungranu. Hikathā ringkaphāwui atam hili Varivara, aja aya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President kala Assistant General Secretary mawon sākahai hi, nawui yur semkakhavaiwui shongza khangakhuili, otram khangathili, kolashilāk eina gari accident shoklaga mirin mawon sākahai, ithum katonga khanangrumkho, Proho, ithum katonga chotchāngrumme. Shimkhur khaniwui vang ithum malung ringngarumda lei. Nawui lukhamashan tāshungmilākra da shitsangchao. Anina ara machong sākahaiya pam hi latluida chipuikhavai ngarānda khalei longnao, Proho nana makahatlākla, ani thuihaisālala, chālāk kahaiya Tangkhul luiyamli otram ngathakhavai nana kapangmiluilu, hāsangmiluilu. Hiwui vang ot sāda khalei mibing katongalila ngarakzak kahaiya mi chi hāsangmiluikhavaila seihā kasālāke. Shimkhur khanili lumashanmilu, church khanili, khu khanili lumashanmiranu, longnao hili nana kathānmilāklu, lumashanmilu da seihā sāi. Driver, aja khanangda lei, thaklāk eina kharai khavāna samphangkhavai seihā kasāne. Aja, AC Kanmi Foundation na machuklaga, phaninglaga, hāngkahai thāda, Proho, Project Grace hoda, teomeikha kathai kachām khaleiya ngasotnao shimkhurbingli khāngkhuikhavai da, Proho, haophok kahaiya project hila nawui pāngli horsangra. He Varivara, mikumowui ningli kaphaning kachungkha lei, sākhavai ning samya khalei, kha khamor eina, otsak eina ngahānkakāva Proho nana ungshung ngasaka, nana ungshung ngasakra kho. Solomonna kahāng thāda, rai sāki kaji thangva rai sigui ina ngarānra, khutlai ina ngarānra, kha khayuiva Proho nana mira kho da hānga. Aja AC Kanmi Foundation na hila chila tarākha machukda lei, kha saikora ungshung ngasakki kajiva na kho, chipuimiki kajiva na kho, mathunmiki kajiva na kho, nava mirinwui uruokna. Sākhavai phaningda khalei katongli ungkashungla khangasāranu Varivara. Aja imaram ngalei hili shokda khalei katonga foundation hina machuk khariklaga singkhang vākhavai phaningshokda khalei chiwui vang na ningshilāk haira. Project Grace hila nana lumashanmida kathānmilu. Hiwui manga einala mi kachungkha nawui sokhami samphangranu da seihā kasāna. Ithumwui angarān angayei ngachangmara. Ara hi ringphālāk eina ngachang haira, rāzangda khalei ithum saikorawui vang kayāngli ngarānhaida khaleiya mangngarumkhavai, shaingarumkhavai hila somida katharmiranu. Somida ara nawui shim hina chihomilu. Jishuwui mingli kapona. Amen.